Enakan janda punya laki mah ribet ya. Sama punya laki tiga mati semua. Enggak lah, punya laki mah ribet dikocrok terus saya. Tadi pagi marah-marah sama gua apa, dikocrok terus. Asal mau nonton nete dulu. Tadi pagi marah-marah. Gua. Hah? Hah? Siapa saya? Mau aja sama lah. Mana PT Boy, janda nih bebas lah. Bawa kemana ke sama kagalen pasir oke. Okay. Cuma bingung jadi janda mah. Enjer, anak tolol tuh, menjada tuh anak tuh. Anak saya si Rintik. Punya anak dua, tolol semua. Taring sama kak. Ada yang mau sama oke. Ate Boy, atuh saya janda nggak apa-apa sama diduitin nih. Lelaki, mana cakep lagi, berondong kali itu orang. Neng, neng mau kemana neng? Itu kata cowok. Digo, saya mau ke pasar. Gua mau oke, gua mah kata dipanggil neng, ya, namanya janda. Gua siapa-siapa. Udah begitu neng mau kemana, mau belanja. Udah begitu kata cowok tuh. Ntar saya ngelamar ya, saya ngelancong. Di nggak apa-apa, saya mah bebas. Jangan berisik sama anak saya mah rada geblek ongkok. Kata si Rintik mah. Saya ngelancong dia ngajijit ke sono jalan sono jalan sini. Tuh udah begitu gua nanya. Apa ada lu ngeliatin gua nih, gua lagi ngomong. Ngeliatin gua lu. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Mana perempuan abang? Gua gayam loh. Perempuan begini cakepnya. Oi. Perempuan. Pacar ete boy. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Nunggu kebun pisang. Orang lagi ngeliatin ke sono. Kemana? No. Ngeliatin abang. Perempuan abang lu. Begini cakep. Perempuan kakinya kanan semua. Emang gua burung beket. Begini aja gua. Perempuan mana mas? Banyak yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Iya, teh boy pengen ete gua turun ke di bawah dong. Ada di bawah. Iya. Kok ada 3? Ada yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego, punya potong. Mari saya motong. Aduh mati lu yang motong mah. Ini sebenarnya siapa ini? Aduh bukan lu nggak kenal di janda dong. Janda sama perempuan. Aduh perempuan gua. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya. Emang gua kuntilanak. Sampai kuntilanak gua. Jadi ini perempuan ini? Iya di leher. Siapa namanya? Mas Aman. Iya. Mak. Hah? Di mata mak ada 4. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Mak mulutnya kucu. Ye, kucu begini dong. Kan gua punya laki tuh. Laki gua tiap malam Jumat kenyut dah, kenyut dah. Oh begitu. Jadi mulut gua jadi kecil, ngenyongotin leher melulu. Laki emak tuh? Iya, apa kecil sih leher gua kenyotin aja. Gua Senin. Dius, dius. Ih, gua Senin juga Senin di rumah gua lagi. Gua Senin mah gede, tolong ini. Hebat. Ini gua pakai cerita gua dok, kan gua ke pasar dok. Iya iya. Ada cowok. Ini. Iya, berondong kali ya nanya gua. Anak muda? Iya dok. Umur berapa? Ada kali umur 40 mah. Aduh, serem gagahnya itu. Aduh, gua dok. Iya iya. Nanya. Iya. Neng janda, neng. Gua dipanggil neng dok. Waduh. Gua girang, gua girang. Gua. Iya, tebol nafsu. Emang kayak tukang beca aja. Lewer bacot. Mau gua tuang beca dibacain lagi. Iya. Mana beca sekarang ban mahal lagi. Ban berapa? 300 berapa ban? Iya. Udah begitu dok. Iya iya. Ntar cina neng saya ngelancong. Waduh, pengen ngelancong. Iya, anak gua suruh pergi dok berdua. Waduh. Si Rintik sama si Sri. Iya. Pergi lu kemana kek? Gua muda indah dok. Iya iya. Aduh gua mau dikecup gua yang mana? Gua udah dengek udah begini. Ay, waduh. Ya mau dikecup dulu, merah apa enggak leher gua dong. Iya iya. Dikecup gua udah, gua miring aja nih. Iya. Kata ngeliat nenek, kenapa lu lehernya dengek? Ini gua mau dikecup dong. Iya. Apa aja lu udah tahu orang ngomong dikecup udah tahu. Ya dok tuh. Oh. Iya tuh. Iya. Terus? Udah begitu, Dok. Ya. Neng mau dilamar mau. Gue mikir, iya dah. Mau dilamar? Iya, Dok. Waduh. Ngelamar. Malam Jumat datang, Dok. Waduh. Ngelamarnya 7.000, Dok. Ay. Udah gak apa-apa 7.000 ya? Iya. Udah, Dok. Yang penting berondong. Berondong. Iya. Beli ketan 2 kintal, bikin nasi kunyit. Kunyit. Apa dong? Kelapanya 2 mobil. Itu marut kelapa sampai 2 minggu dong nggak bisa habis. Aduhnya penghulu lama amat bikin nasi kuning. Penghulu udah, la ilaha illallah. Nasi kuning mana belum? Kelapanya lagi diparut, jadinya ngepek lama lagi. Iya. Udah dong ceritanya nikah. Malam Jumat dong. Iya. Mati ini lampu gua dimatiin semua. Waduh. Iya. Malam pertama. Malam pertama dong. Wah. Gua dong udah neliti kayak begini aja. Iya. Bagaimana ini? Tuh. Udah neliti namanya pengantin baru dong. Iya. Neliti ini. Lu celana gua kencengin kerak ya. Waduh, mana? Celana gua ya. Iya. Lu, gua neliti dong, gua neliti kucing. Gak percaya lah. Iya. Laki gua udah gua angkat tingginya dong. Iya. Kata laki gua, bini gua mana ini katanya. Gua neliti dong, gua pengen nyempet di ranjang. Nyempet di ranjang melongkor aja. Terus? Udah begitu ya? Gua kasihan sama gua dosa. Iya. Ada angkrang ada gua tuh. Waduh, ada angkrang. Ada angkrang. Iya. Iya. Naik lagi gua. Lo berang begitu 2 kali njot lo, pantat lo keluar asap lo. Waduh. Merupus itu. Kayak motor saya kehabisan oli. Begitu tuh. Gua kayak merupus aja. Tetangga pada lari. Mas sama rumahnya kebakaran, laki gua mah begini aja. Bagaimana laki mak? Begini. Bagaimana saya kurang jelas? Udahlah lemes kalau gua. Udah tuh, udah kak ditanya awet gua sekarang. Itu anak mudanya berondongnya? Berondongnya? Iya. Aduh, mencari sekarang. Orang mana itu? Hah? Orang Tuh, mana? Tetangga si Ajai. Oh, si Acip. Dia udah meloyo. Acip udah ngeluh. Gua jajelin. Si Acip gua jajelin yang udah ngeluh. Nggak mau. Udah ngeluh. Kata gua, Cip, yang ini aja nih, yang ini. Udah Udah. Aduh, udah, rumah gua mati lampu. Alah, iya itu. Vouchernya habis kali. Iya. Orang bilang voucher habis mah. Aduh. Wah, jadi ini kali kentut tuh. Bisa jadi. Dok, ngeliat anak gua, Dok. Mau ngapain? Si Rintik. Mau ngapain? Ya mudah ame mau anak. Orang lagi mau main kali. Mau main? Iya. Anak mau main mulu tiap hari nih. Pergi kali ke pasar kali. Oh iya, gua lupa dong. Iya. TV gua kan udah semut doang. Iya. Beli sesobok. Sesobok? Iya. Buat apa? Buat TV. Buat TV sesobok. Bisa, Bro? Tombol. Ini merah tolol. Gua panggil kali. What? Ambulan ya. Udah, gua udah lemes dong nih. Laki gua ngecek terus. Ada angkrang. Kalau nggak ada angkrang, nggak ngobel tolol. Tak! What? Ih, mendem kali itu bahkan. What? Ini anak renjadah alot. Saya kalau gua matiin. Oh, babi Tanjung Buru. Mirip. Kau jangan lari kemari babi Tanjung Buru. Anak. Rada tolol ongko tuh anak. Wah. Padahal nenek-nenek diterajang babi. Kalau gua lagi lemes, saya pikir kerjaan laki gua diterajang. Ada mikir lemes saya gua. Mak. Apa sih? Mamam. Kenapa? Mak. Siapa? Saya. Saya siapa? Anak emak. Anak emak? Iya. Si rontok ya? Emak. Ada apa? Anak emak si Rintik. Oh iya si Rintik. Iya. Yang kecil mungil. Ih, paling kecil saya, Mak. Iya kayak kurungan ayam. Emang kalau kurungan ayam gede? Kecil. Kan ayamnya kecil. Iya. Ayam kalkun ini mah kurungannya. Saya kurungannya, emak ayamnya ya. Ah, emak mah bukan ayamnya. Habis? 2, 3. Apa bakal 23? Monyet. Mak, Ya, saya pulang, Mak. Pulang dari mana? Habis belanja. Belanja apa? Biasa. Apa? Ya, kebutuhan dapur, Mak. Apa itu? Belanjaan beli sayuran. Orang emak habis beli sayuran. Beli sayuran di mana? Di pasar beli cesim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli. All. All. Di, mulut mak kuncup. Mulut nggak ada giginya. Kekenyangan ngecup tolol. Emang mak punya laki? Ih, laki gua kecup pada leher sampai kecil. Orang mau bilangin, Mak, serintik suruh punya laki. Emang laki lu kemana? Mati. Udah mau gua gonceng pulang lu. Ya. Mati lo lakinya mati. Lakinya? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi. Eh, nenek-nenek geblek. Orang mah kalau laki saya mati itu doain. Jangan dimarah-marahin. Emang lakinya kemana, Tik? Aduh, gara-garanya mah sedikit, Bang. Kemana? Gara-garanya mah dikit. Kan laki saya tukang beca tuh. Iya. Dulu. Iya. Dulu, Uta, si Bang. Uta. Ah? Si Uta. Ih, bukan. Oh. Emang nama saya lakinya si Uta. Siapa? Utet. Wih, itu gaduh panjang amat itu. Nih, ngomong-ngomong turunin dulu nih, berat nih. Nenek-nenek. Itu gara-garanya mah dikit, Bang. Kenapa? Kan laki saya tuh tukang beca kan eretan situ mah tinggi tuh ya. Iya. Nah sekarang aja ada jembatan, dulu mah nggak ada jembatan. Iya. Oh, banyak puun limau di Tanjung Burung. Iya. Nah sekarang dia itu di 3 karung, Bang, 3 karung tuh jeruk limau. Iya. Terbalik-balik itu laki saya mati. Syukur dah. Syukur. Duduk diri mah penyakit aja. Mak, syukurin, Mak. Laki saya mati, syukurin, Mak. Lah, mau gonceng lu. Lah, mak saya. Oh iya bener maknya tuh ya. Nih ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Waduh. Ih, jorok nenek-nenek. Emang kalau udah tua jorok? Jalan gua nih. Gua dikerja lu. Woi, pelan-pelan sakit lo, Ji. Aku sakitnya apa? Dulu gua dikerjain laki gua jadi begini kalau jalan. Bagaimana? Bagaimana? Laki gua kekencengan. Itu kebanyakan itu mah. Tahu. Aduh, Mak. Apa keluar ucus itu di bawah? Bukannya ucus, tolol ini mah. Kontol. Tolol. Ucus. Itu mana naruh ucus di bawah, Mak? Itu emang ada ucus. Dan ada ucus. Sini dik ada ucus. Aduh, Bapak pengen kencing. Demi Allah, pengen kencing saya mah. Atau dong nenek-nenek jorok nih. Beli ayam di mana, naruh ucus di mana? Atau saya bagaimana motonginnya? Nah, tinggal palanya doang. Lehernya. Ayam, Mak. Tinggal lehernya doang. Ucusnya? Ucusnya mah. Ih, saya mah paling suka makan ucus sama leher ayam. Terus saya masak getek cepotong cacak-cacak dimasak sop enak di rumah. Kok kenapa ketawa? Aduh, gara-gara ini ucus. Ini bukannya ucus. Bukan. Apa, Bang? Ini urat buntu. Urat buntu? Iya. Mak punya urat buntu? Saya mentok ya udah buntu. Ini mah. Oh. Ih, ngeri. Bukannya ucus, Mak. Wah iya, Mak, ucus Mak udah leong kok ya. Lilin. Sama kesel sama Mak. Oh ya ada Mamat pada gue ya? Iya. Oh. Palanya Bukannya botak. botak lagi, lenang dah. Itu ibu, gara-garanya mah sedikit dia. Palanya botak mikirin yayasan besok Senin. Iya. Mau ngapain? Pakai. Udah nggak usah begitu aja pantas. Udah begitu aja. Pulang Iya. nih. Oh kayak apalah artis dong ya? Kayak pantat monyet. Salah itu. Mak, orang mama bagaimana aja. Rintik, badan lu kurus mikirin gua. Emang jadi janda jangan banyak pikiran begitu, Mak. Tetangga. Iya. Wah, ribut pulang rasanya nih. Tuh begitu, Mak. Ntar ada logak gua kajuk, juga logak ngeri. Emang laki lu kemana, Tik? Saya udah laki saya udah lama. Woi, udah kenapa di ngomong mati melulu? Di gua cekek lu. Kan emak emak saya. Ya gua geblek lagi, bener ya. Jam di warung tuh. Iya. Ada yang ngelancongin. Iya bener. Tik tik bener emang orang Cipondo, Mak. Iya terus? Tik emang lu janda, iya. Emang laki lu kemana? Laki saya mati baru ke 2 tahun. Gitu, Mak. Bareng Iya, terus? nggak tahu mah emak saya di bangku lagi nyengir. Maaf ya, Mak ya. Nggak apa-apa. Iya. 4 kali begitu gua kecek gua lu. Emang emak marah-marah aja, emang emak kenapa? Makanya emak kayak orang-orang noh, punya mobil, punya ini, punya apa segala-galanya. Kita mau dari dulu susah aja nggak kaya-kaya. Begini Rintik, hidup mau susah mau kaya kita ituin aja. Kita pengen pakai baju baru, pengen kayak orang mah ngepet aja jadi babi. Nah, jadi babi jangan gua. Yang jadi babi mah lu, gua yang megang lilin. Saya? Iya. Tak kalau saya digedikin. Nggak gua tiup lilin, biarin mati lawas. Jadi, Tinggal, ah. Emak nggak sayang sama anak. Ah, tuh babi. Mak, kalau saya jadi babi jogetnya bagaimana, Mak? Royak semua rumah. Gua pengen kencing. Udah di situ. Aduh, pas saya jepit sih begitu. Lagi ngereyek di jalan. Woi, sakit loh di nanti. Nenek-nenek. Waalaikumsalam. Ngobrol. Apa, Mak? Ngapa nih? Ono tukang kamang namanya siapa? Cingga. Oh, Cinglau. Ono tukang tekyang. Aduh, Kijai. Kijai. Ono tukang kermong. Sama. Ah, ono tukang suling. Dodol. Dodol. Waalaikumsalam. Oh, ini perabotan Nenong ya? Iya. Aduh, ada lagunya? Ada. Coba saya minta lagu. Mak punya duit nggak minta lagu? Ngutang aja dulu. Ngutang. Saya minta lagu dah, Dok. Nenek-nenek mah nggak boleh minta lagu. Nggak boleh. Nggak boleh. Serintik ya? Iya. Nggak boleh. Oh, mak nggak boleh. Iya, lu coba. Kan saya nggak punya duit. Udah coba lu ngomong aja. Saya ngomong ke situ, Iya. ngutang dulu Iya, gitu ya, bener, Mak. iya. Besok barang saya gadein ya. Jangan, udah berjejet lah. Udah ngacak. Motor udah ngacak. Udah. Motor. Aduh, Mak, main kemana, nyasar kemana. Dulu sabarin dulu, sabar. Sabar. Mau apa? Aku kencing. Ala iya itu. Pengen kencing ke sono susah, kemari susah, ke di kolong banyak orang, di belakang banyak orang, Mak. Udah di sini bukannya buka. Ayo buka, ayo. Mending pantatnya bagus burik. Wih, paling enak, Mak. Iya. Lagu kali jodoh, Dok. Lagu kali jodoh. Ya. Emang mah bisa nyanyinya? Bisa. Coba, saya mau denger dulu. Kalau bisa nyanyi mah. Kencing. Suruh kencing di bawah kagak mau. Entar aku nah. Aduh lu di sana gua di sini, berani. Udah pengen kencing gak tahan. Tadi mau bocorong, tolong. Tetap di aqua. Nggak ada. Ini mah mau ngapain? Untuk perempuan suruh kencing di aqua, bagaimana mau losin, Mak? Lu nangkak lu gitu. Bisa acak-acakan ke sono ke sini. Bisa masuk sedikit, keluarnya banyak kali. Yang di alat ini nggak ada isinya. Mak besok mah kalau main mau selang. Emang bisa nyanyi? Bisa dong gua. Coba saya mau denger dulu. Iya, dangdut. Lagu apa? Kali jodoh. Iya, coba bisa nggak nyanyinya? Coba Mak. Ai, laju-laju, Pak. Oh, gampangnya begitu, ada percetnya. Iya, kecerek. Iya. Mak, Jadi emak kalau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Bagaimana Mak? Tadi. Besok kan mandi rawa burung. Iya, roh burung besok. Ayo nyasar lagi itu kali. Jangan ngomong nyasar mau lu tolol. Ai, keramat apa Pak RT Boy? Di Kali Angking. Dong dang ding dang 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 percet. Udah nyanyi. Emang ada percetnya Mak? Itu percetnya enak tolol. Ya udah nyanyi. Gampangnya jangan mulut dulu. Lah diajarinnya begitu. Jangan percet itu enak percetnya itu. Atau mah ngajarinnya begitu. Iya, kalau nggak mercet Pelem ya, saya percet ini gurih. Jadi kalau emak nyanyi Iya, gampangnya begitu. iya. Coba ajarin tukang gampang. Coba dek. Tuh, pentil gede. Percet gitu. Suling Suling. pakai. Pakai kalau pakai Ini nggak enak. Romo Aduh, pakai? Semua pakai. Oh satu-satu. Iya. Iya. Saya ngapain, Mak? Atuh joget dia. Oh, joget. Buat Bapak Hajat nih, Mak. Lu kayak ikan Oh, Bapak Hajat udah misain. apa bensin kereta. Dibakar kita. Ai, sayur sayur. Mak ke sayur-sayur sih, Pak. Nyanyi ke sayur-sayur. Belum ngematengin. Ke sayur-sayur mulutnya ketabrak. Bapak Hajat tidur. Ih, mulut sial nih ke sayur-sayur. Nyanyi ke sayur-sayur. Memakanan mulu mah nyanyinya. Gua nggak tahu lah mulut gua rencana ke sayur-sayur. Dasar mulut kayak ikan menjair sih. Aduh. Mah mulutnya kecil. Aduh. Udah tua makin kempot Lu aja. kenapa? Gua mulut gua nggak tabrak. Aduh. Bibir kemana itu bibir, Mak? Ai, keramat apa bapak? Ngapain? Ngaclokin nih. Gua mah caprak sih udah mulai nih. Teman bakado mah panjang. Ada. Ayo. Dulu kenapa sakit gede, pokoknya gua cacingan lu gua. Nenek. Nyanyi yang bener apa, Mak? Ai, papan rapat Pak Hajat, saya rapetin. Lagu apa ini? Iya. Kita sih umumnya. Iya, ini gak di mana. Iya, sama. Iya, ini meja nah. Ini ada tengah. Woi! Mak! Ini nenek-nenek nyosor aja itu. Woi, udah nyanyi. Katanya satu-satu. Woi, ji, Udah tua kan nyosor aja, Mak. Itu udah. Yang enak asal. Hai, bareng enak Oh, jadi. bareng bilang dong jangan satu-satu, bareng gitu. Emak Kalau nyuruhnya nyanyi bareng, begitu. iya. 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 Nyuruh yang bener apa, Mak? Ada monggo gua mati kan. Udah kayak layangan putus begini. Ikutin aja sampai di mana dia. Eh, Udah besok pindah lagi. bisa pindah lagi ke rawa burung. Duit mah dia main sama tiap hari duitnya kemana tahu. Ya. Senin Selasa Rabu habis. Bakal kebeli beca satu belangsak ya. Ai, papan rapat orang lontar, saya rapatin. Udah nyanyi, Mak. Katanya bareng. Ih, nongkrong di situ bareng 3 tumpuk malah. Nenek-nenek rusak Katanya lagunya. bareng. Yang enak, yang pulen. Oh, punya irama gitu ya. Iramain. Ayo. Jadi ini mah. Oh, Bang. Inilah 75, 75. Ayo nggak naik-naik 75 dulu. 80, 80. Ini mau nyanyi apa mau nyanyi? Ai, keramat Apa orang lontar di kali engking. Sayang di sayang pajali. Sayur bayam. Bener do, enakan nyanyi mau beca mah ya. Buku haya. Beca berapa kocap ke loyo. Takkan nenek-nenek gue matiin lah. Rusak nih lagunya. Nanti ikutin aja lah. Gua apa ini mandak-mandakan melulu. Pokoknya jam 4 aja dengan renung berhentinya. Jalan udah nyampe ke Kalibar. Tadi gua apa ya? Nenek-nenek udah pikun. Sial. Solo lamet gua ya. Rungsep bu punya nenek-nenek dia mati kagak mau. Lewer bacotnya. Nih. Ai, keramat apa Pak RT Boy? Mana Bapak RT Boy? Boy, Ya, boy. Boy, di kali angkir. Sayang di sayang pajali. Sayur bayam, saya Ya jimat apa Pak RT Boy? Pak RT Boy pakai saya. Sayang, sayang Pak RT. Masih apa jam 4 nih nyampe dia. Ngaplak kayak. Iya. Kayak mah kagak. Udah, gua mau jam 4 nyampe. Pak Boy, Pak RT Boy jam 4 lain nomor berhenti. Jam 4 tanggung amat. Jam berapa? Jam 5. Oke, gua mau jam 7 los gua mah. Gak punya anak kecil ini. Orang mah suruh buka panggung. Jimat apa Pak RT Boy pakai? Siang malam Pak Boy, saya tangisin. Ya balik dandang saya, balik kukusan saya, balik dandang, balik kukusan. Kalau saya pandang yang rada bagusan. Udah, Mak. Ayo lu. Saya. Atuh iya. Emang masih ada? Ada. Iya. Buang batu timbul kelapa. Buang batu timbul kelapa. Jadi belok. Mangga kuda Bapak Jali di pasir bayam. Mendingan nyanyi bener, Mak. Iya. Mending nyanyi daripada kebeca, mah turunan senang. Mak beca mah nagrok aja itu. Dorong kalau bisa mah lu. Lu jual no ke pasar beca. Beca nyender aja nggak dibener-benerin, Mak. Enggak kempes-kempes sih mah apa dikebenerin. Buang batu timbul kelapa. Sayang sayang, mangga kuda di pasir bayam. Kalau buang satu, tidak mengapa sayang. Buang satu tidak mengapa. Kalau seorang bujang banyak yang sayang. Kali jari kali jodoh ini lagunya. Jari jari ada lagunya. Matanya jeli jauh rumahnya. Ada lu kemana? Ada saya. Sri, Nong. Aduh. Tuh. Oh, anak gua 3. Oh iya salah, Nong. Ya, Mira. Tuh. Iya. Udah pada masak belum lu? Tuh, anak gua kayak sepatu bot, pendek semua. Ini sepatu bot lu sarung kakinya. Mak apanya kakinya ya? Gua. Mak kakinya ya? Gua mah yang nyuciin. Sekarang begini anak-anakku. Sekarang kita jalan-jalan yuk ngeliat pemandangan. Awak kayak punya duit aja, Mak. Ya jalan nggak pakai duit dong. Kalau naik kendaraan pakai duit. Lu Jalan. Lu di rumah ya. Saya. Iya. Tapi Ran, lipat lah bawa dia mah. Ya ada, Lu di Mak. rumah ya. Mak, pintunya kunci ya. Iya, ntar gua kunci. Ayo Neng kita berangkat. Iya. Belum gua kunci nih. Sana lu. Aduh, saya. Anaknya Pak Haji kita bawa ke dalam benteng. Haji Jausi habis-habisan kita rampok. Bahkan Haji Jausi kita matiin. Banyak orang Anaknya Udah lecak kita perokok. Iya. Gua dapat kabar Iya, dan berita. Banyak Haji Jausi dia punya anak seorang laki-laki pulang pesantren membalas dendam kepada kita. Kita harus hati-hati. Berani megang puntung, kita harus berani megang barang. Ini risiko kita. Ayo dah, Yang jalan. penting jangan sampai kita terciduk sama yang berwajib. Ayo. Banyak orang dibilang jangan. Bang Sopian, Iya bang, kita ke pasar. kita ke pasar. Kita belanja, Kita belanja. sambil kita cari orang yang telah membunuh orang tua lu. Ya. Ayo, Tang. Ayo berangkat. Mama ngikutin di belakang. Ayo. Saya tari, saya tari untuk kalian. Gila, Ki. Masih jauh dong. Ke pemandangan. Saya tari putus talinya. Kalau saya cari yang baik hati budinya. Ini baru wanita nih. Cantik. Nah, remes. Bagaimana? Rasanya bagaimana begitu dipegang? Iya. Memang pulang ini. Burung kampung Melayu. Matiin sekalian. Ayo. Kejar, kejar, kejar. Sepama burung saya di cabang kayu. Sepama burung di cabang kayu. Walau di pipa terlalu tinggi. Berapa bintang di awan? Tang, Iya bang. di pasar ternyata rame. Banyak cewek. Bang, Ayo, Tang. ayo. Itu karimu satu. Berapa banyak saya punya perawan? Berapa banyak punya perawan? Punya janda saya temui. Ye. Pasar rame. Tahu dia ngikutin kita dia kan kita wanita, lelaki ngikutin kita. Tahu tuang cilok tuang apa ya? Mana? Hai. Hai. How are you? Wayu, You Hawaii? waya waya waya. Wah, banyak tukang sampah nih. Le, bawa pesing hati nih ya. Wah, dia ngaku gua sendiri. Ngaku. Bawa pesing. Wah, bu pesing aku, mang pengen kencing. Bapak ada apa nyekat saya, Pak? Burung gelatik naik mobil sedan. Oh. Yang dua cantik, yang itu kayak orang edan. Ai. Ini Bapak nyekat saya ada apa, Pak? Mak, Hmm? yang siapa namanya? Mas Saman saya. Oh, Mas Saman. Yang paling cantik saya. Yang paling cantik. Betul. Tapi gigi kagak ada. Ya, kenyangan ngenyot saya. Ini yang kupingnya kayak ban kontainer siapa? Gimana? Nih, Minggir, Bang. Hah? Minggir. Ini Bang, saya ada aneh nih sama nenek-nenek. kenapa? Giginya rata itu bagus. Emang masih ada atas mah. Kemarin habis. Oh, salah lihat. Wah, nggak salah deh. Pasang gigi palsu Bukan. balik muda lagi. Nah, ini nih. Bukan, asli. Udah mah jangan ngomong bibirnya kayak empot ayam. Kenyangan ngenyot. Lagi gua kenyotnya lehernya sampai habis. Oh. Ini bukannya bujangnya Haji Jauzi? Kebenaran. Iya, kenapa? Kenal. Nggak usah jauh-jauh saya cari bapak. Bujangnya Haji Jauzi? Betul, Pak. Kenapa ada di sini? Sengaja saya mencari bapak. Oh, mencari gua. Betul. Lu bawa siapa yang pakai peci? Bapak pengen tahu siapa yang Yelah, goreng pisang aja perebut. Torek. Atau apa? Set gue pengen ngiler sih. Atau orang mau taruh dulu di belakang mau berantem goreng pisang dibawa-bawa. Berhubung beri. Sial. Mos, Pak. Pisang goreng 5.000 aja penjijik. Diam. Pak Kabar. Iya. Jangan manggil abang. Ah, Bapak. Om. Oh, Om Pim paling gambreng. Nah. Jadi begini, Pak. Oh iya. Sengaja saya mencari Bapak. Bapak tanya siapa dia? Betul. Kalau Bapak pengen tahu nih keturunannya Pak Haji Yosi yang mau nuntut balas atas kematian bapaknya. Oh, yang pesantren. Betul. Yang namanya si Sopian. Betul. Tong Sopian. Ya saya, Pak. Oh, udah tahu lo tadi pulang ada mayat ngegeletak. Udah tahu, Pak. Siapa itu? Orang tua saya, Pak. Gua nanya si Caplang yang ngebawa, enggak ada gua tangkap. Wajar aja. Kenapa? Ini saya bujangnya. Kalau dia batu yang ngedrop, saya yang nyamber. Ini siapa ini wanita? Siapa ini? Wajar lu, plang ya, plang, wajar lu plang ya. Ini lagi bacotnya kayak nyebut ayam, plang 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 lu. Berisik tukang beca gua gamparin lu. Coba gua mau ngomong sama anak muda ini. Boleh, Pak. Tanya dong. Minta tanggung jawabnya. Kalau dia melawan, kita bawa ke Kapolres. Kapolres ngapain gua? Sekarang begini, Pak. Oh iya. Di mana itu adek saya, Pak? Oh, adek? Iya. Oh, yang siapa namanya ya? Si Lola. Oh, si Lola. Iya. Si Lola sekarang ada di dalam bentengan, Tong. Udah gua perkosa. Udah. Dia. Sekarang begini. Iya. Bapak lebih baik ikut saya. Kemana? Ke kantor polisi. Kantor polisi? Iya. Lah emang gua kasus apa? Kan telah membunuh kedua orang tua saya. Maunya kemana? Ini Le, tangan gua begini Le, tangan gua begini turunin Le. Mana? Atau bagian begini, atau ini kelamaan magang setang beca. Ayo, Tong. Sekarang begini, Pak. Iya. Bapak lebih baik menyerahkan diri, Pak, kepada yang berwajib. Siapa? Ikut saya, Pak. Sekarang. Oh, jadi gua mau nyerahin diri? Iya. Kepada yang berwajib? Iya. Enteng bener, Tong, lu bicara. Mentang-mentang lidah tak bertulang. Lah, kan Bapak telah membunuh orang tua saya, Pak. Oh, lu pengen tahu? Iya, Pak. Bapak lu udah gua bunuh. Sampai keturunannya bakal gua bunuh mati. Oh, nggak bisa, Pak. Nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Kenapa nggak bisa? Kenapa? Siapa yang bilang nggak bisa? Siapa yang bilang nggak bisa? Hah? Siapa yang bilang nggak bisa? Le, lu mau kemana, tolol? Di koreng geblek. Cuma nggak bisa, tuh saya juga nggak bisa. Gua juga bego lah. Tong Sopian. Ya, Pak. Oh, ini sama nenek-nenek apanya? Bakal mertua. Oh, bakal mertua dari mana? Kenalan aja belum? udah datang. Oh, begini aja. Ya Pak. Oh. Lebih baik di situ menyerahkan diri ke dampal tangan gua. Oh nggak bisa Pak. Oh, nggak bisa. Ya, lebih baik Bapak ikut saya ke kantor polisi. Eh, Mas Aman. Sini. Ada apa? Mas Aman. Ini bakal mantu. Nggak bisa. Bakal saya matiin sama saya. Bapak jangan seenaknya kalau ngomong. Mentang-mentang lidah Bapak nggak bertulang. Kenapa? Sekarang mau ikut syukur nggak mau. Wes. Wes. Mati sama kita. Mau kemana dia? Mau kemana? Mau kemana? Ayo. Ambil apa lu? Mau kemana Pak? Ngomong ke singkong. Eh, ngomong. Mati anak orang ini mah. Mah tukang. Nggak usah makan, nggak usah makan. Ngomong. Ayo. Jawab ngomong. Eh, Loh, dia udah ngantuk, loh, loh. Yan, lu putra nggak usah. Lu ngomong aja. Putra Haji Jausiah. Pak, lebih baik Aduh. sekarang Bapak ikut saya. Ini kantor polisi yang mana di Paku Haji apa di Sepatan apa di Teluk Yang Naga? lebih dekat kita ke Paku Haji. Paku Haji. Iya, sekalian tukang becak kita bawa. Tangan. Yan, ayo dah, gua bersalah. Ayo. Kali itu. Oh. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Bang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.